Rasmussen Møller. Nummer to, Pilunnguaq Olsen. Nummer tre, Pilunnguaq Rosing Vilhelmsen. Nummer fire, Navarana Davidsen. Nummer fem, Sasha Killinge. Nummer seks, Lone Maria Lukassen. Syv, 2019-imi inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniunneranni arnat unamminerat kingulleq aallartittussanngorpoq. Ukuisaasut tassaapput Snoop arsartui nunaqqatiminnut GSS-imut unammisussat. Nummer 14, Karla Markussen. Unamminermilu imitsoorsinnaanissakut dommerit Ina Petersen. Nuummiut isaareermata maannakkut uani unamminermi aqutsisuusussat Ina Petersen aamma Gunnar Sørensen iseriartorput. GSS-ip arsartui maannakkut isaalerput. Nummer fire, Anja Heilmann. Fem, Ivana Meitl. Seks, Eleonora Broberg. Syv, Ulla Kleist. Otte, Lykke Frank Hansen. Ni, Benny P. Grønborg. 10, Mimi Fleischer Berthelsen. 11, Pernille Helmut Titussen. 12, Aliaya Heilmann. 14, Mimi J. Petersen. 17, Ivana Moll. Arsartuusussat arsaaffiup qeqqanut maannakkut inissereermata tulliulluit atii taajorneqareermata aamma taava maannakkut unamminerup aallartinnginnerani inuiattut erinarsuut appeqqaarneqarsinnguatsiarpoq. Inuiattut erinarsuuterput atussagatsigu. Nunarput utoqqarsuanngoravit atorneqaqqaassaaq. Persuarsiorfiusumik ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni arnat unamminerat kingulleq aallartinneqareermat. Qinnguilaassavassi maannakkut eqqaaniarneq meeqqinneqalermat peqataarpassuusi tassa qanittunnguamik assammik arsarnermik unammisarnikoq aammalu assammik arsarnermik aaqqissuisoqartillugu piumassutsiminik ikiuuttartoq ukiorpassuarni Berti Hansen ajoraluartumik toqukkut qimagunnikuugami tassa Berti ukiorpassuarni assammik arsarnermik suliaqartuuvoq aammalu qitornaminnik tapersersorlutik aamma timersornermik aallutitsilernikuullutik allaat maannakkut nuunuutaat ukiut qassissaa finalernialerpoq. Taamaattumik qinnguilaassavassi Berti Hansen eqqaaniarneqarnerani peqataarpassuusi minutsinik ataatsimik Nipaasitisa qanoq nipangersimatitaalaassaagut. Berti Hansenip eqqaaneqarnera ataqqinartuguli. Tassa eqqaaniartoqaqqaarpoq. Assammik arsarnermi ikiorpassuarni nammineq piumassutsiminik ikiuuttuartoq Berti Hansen. Vicky Frank Hansenip anaana. Anaana. Aajuku. Qanittukkut toqukkut qimaguttoq eqqaaniarlugu nipaallisimaneqareermat unammineq aallartissinnaanngorpoq. Ukuatit takusagut qanorluunniit inissikkaluarunik iligiittut sakkortussuseq sakkukillingaarnagu isersimasinnaasut, tassami arfineq-marlukkaarlutik isersimasarput. Lykke taanna immikkut taasinnaavarput nunatsinni arnat assammik arsartartuini sakkortunerpaaq aammalu Najaaja A. Lyberth. Aajukua Nuummiut arsartui. Tassani maluginiassaavoq nummer 10-mik kiatilik Christina Lange, Nuup arsartuini pingaaruteqartorujussuaq. Assersuinermi taavalu aamma saassussinermi. Aamma inuusuttunnguaq isersimallattaalertoq nummer 3, Pilunnguaq Rosing Lila, aqutsilluartaqaaq anginngitsunnguugaluarluni ilaminik takunnillaqqittorujussuusarpoq. Ippassaq taakkua unammisut naapinnikuupput. Tassani GSS ajugaangaatsiarnikuuvoq 26-eraarluni Nuuk quleraaginnarnikuuvoq. Kisianni taanna unammineq naatsorsuutigiuminaappoq, ila, suu. Tassa imatut kikkut finalimut anngukkumaarnissaat nalunarunnaareersoq misileraanertut qasuersaartitsilaarfittut allatigullu allaanerulluinnartumik ippassaq unammineq atorneqarpoq, taamaattumillu una unammineq soorunami nukissat kingulliit uani unamminermi atorneqarumaarput. GSS-ermiut arsartui maannakkut issiaqatigiissapput. Taamaasillunilu ukioq manna pissartanngorniunnerni unamminerit 25-ssaat aallartissinnaanngorpoq. Ukiut qulingiluat kingulliit nunatsinni pissartaasut GSS Nuumminngaanneersoq takussavarput aamma ukiut qulit tulleriiaannarlugit pissartanngorumaarnersut. Taanna ilimanakannersinnaavoq. Aksiu takussavarput Nuup sungiusaasuat Gustav Ostermann Egede qanoq pilersaarutissiorsimassanersoq uunga unamminermut. Nuup assersuinermini sanimut nikerarneq makkutigeqqissaartariaqassavaa GSS-ermiut arsartui. Oqilalluinnartuummata unamminerlu aallartippoq. Tassa GSS arsartui sanimut arsaq ingerlaartipalluttaramikku, taamaattumik pingaaruteqarpoq Nuup assersuisui aamma malinnaalluaqqissaarnissaat. GSS 6-0-imik maannakkut assersuilluni aallartippoq. Isertitseriarfissarsiornermi Christina E. Langemut periarfissiuineq Nuummiuni atorneqangaatsiassagunarpoq. Uanilu unamminermi isertitaq siulleq. Taassuma isertippaa sekundit 46 ingerlareersut. Inissilluarlugu isertikkamiuk. Tassa Christina uani arsarluarnissaa pingaarutilerujussuuvoq aamma aallartilluarunarpoq. Nuummiut aamma mianersuutassaasa ilagivaat Nivi Fly kissatsittoorpallaannginnissaannik. Ja. Nivi eqqorneqaqattaaleraangami tassa aamma kissakkaluttuinnartarami ila. Lykke Frank Hansen isertitsivoq. GSS-iminngaanniit isertitseqqaartuuvoq nummer 8. Suu, Nivi arsarnerlussaagaluarpat GSS mållinje aamma piareersimatitaat Aviaja Heilmann aamma pikkorilluinnartuusarpoq arsarluartilluni aamma. Ippassaq maluginiarnarpoq Nuummiut tunioraannerminni GSS-ip assersuisui apoqaluttuinnaraangamikkit unitsinneqartartut uani qanilluallaarnagit tunioraanneq aallartikkamikku. Ai. Iluatsilluaraluarpaat qatanngutigiit Holmikkut uani unamminermi titarnerup killingani imminnut assersoqattaallutik unammipput. Suu, Niviaq Holm Nuummi arsartuuvoq nummer 8, taava Nuka Ivana Holm nummer 17-imik GSS-imi kiateqarpoq. Kinamiguna kuuneq. Ai, kusanaq inissilluavillugu Pilunnguaq Olsen. Pilunnguaq Rosing. Aa, Rosing Olsen. Aa, Pilunnguaq Olseniuna. Naa, Pilunnguaq Rosing Viiviuna. Rosing Viile, atiaan kukkusimagaa uani. Naa. Aa, ana. Uangaana. Pilunnguaq Olsen paarlatsissavaat. Ja. Akornanniippoq. Suu, nummer 2-ugami. Lykke Frank Hansen. Alluarpallaarlutut soorlu Christine Langep nalilerpasikkaluaraa. Yes. Tippo Rafaelsen mianersoqqussunnittaavigineqarpoq. NÛK-minngaanniit nummer 13, Tippo Rafaelsen, mianersoqqussunnittaavigineqarpoq. Nuunu Maria Lukassen. Sukkasoorujussuugaluarpoq kisianni aamma Lykke niutoorujussuulluni. Aap. Sukkasoorujussuugami angumaannarpaa. Overgangertoqarnerata kingorna Aviana Kaajammaap overgangerluni qeqqata tungaanut taqqinnerata kingorna Christina V. Lange isuata tungaatigut appakaateriarnissaminut periarfissarsineqarami kisianni aamma Niviaasiit takanna. Suu. Piareersimalluarpoq. Nivi ilaanni måli parnaartaramigit. Matuersaat nassaarilaariarlugu. Suu. Isertitsisoqarsinnaasarpoq. Tassa Lykke eqqummaariffigivaat Nuup assersuisuisa. Taamalu aamma periarfissaq suli takkutivissunngitsoq. GSS-ermiut isertitseriaramik iluatsinngilaat. Soorlumi immaqa pissangalaartut. Eqqissivillutik arsartut aallartittaraluarpoq. Illuanili Nuuk eqqissisimanerorpasippoq. Christine Lange isumalluutaangaatsiassappat uani unamminermi. Ai! Aamma Nuup assersuinermini taassuma tungaa tarnaassappagu, Nuummiunut allamik aamma pilersaaruteqarnissaq pisariaqartussaassaaq. Suu. Tippup taanna periarfissarisinnaavaa illuatungaani. Arsarluni. Suu. Ippassaq misilerallattaavaa aamma iluatsippaat tassa. Tippu massakkut saamiup inaani inissisimagami eqaarpasilaaramiuk, siornatigut Norsaq HC-mi arsaqataasarallarami massakkut Christine Lange inigisaani arsartarami isaatitsillualaavittaraluarpoq. GSS-ermiut qeqqaniittut iluatsinngilluinnaraluarpaa. GSS qeqqani assersuisui aamma nukittugami. Immaqa erininarserianngitsoq dommerip pillini kivikkumaarpaa. Isertitseriarniaratik aap, dommerip pillini kivippaa, maannamiit tunniussinerit arfinillit. Nivi Fly målini piareersimalluarpoq. Anja Hallmann. Iluatsinnaveerpaa. Iluatsinnaveerpaa. GSS-ermiut. Nuup målinittuani Amaruts Jakobsen inissilluaqattaarami. Minutsit arfinillit sekundillu 25 ingerlareersut Nuuk målimik ataatsimik siuaqqalaarpoq. Iluatsingajalluinnaqqissaarpaa Pilunnguaq Rosing Hvidep periarfissaq avissaaqqasoqariaraangat. Aviana Kajammat. Aviana taakanngaanniit periarfissinneqaraangami aamma iluatsitsigaluarujussuugami. Pikkorissorujussuaruna Aviana. NÛK pingasoraartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 7, Aviana. Taamaalilluni Nuuk pingasoraarluni siuarpoq, GSS-ermiut ataaseraartut. Aviana Kajammat nunanut allanut unammisartunut arnani toqqarallakkat ilagivaat. Inuusuttunnguugaluarpoq, taamaakkaluartoq tassa peqataalluartarpoq unammillerluarsinnaalluni. Tamatumuuna iluatsillugu Anja Hallmann. GSS marloraartippaa. Inussivik, inussivissaasorujussuanngoqqavoq issiaviit tamangajammik. Ulikkaaqqapajaarput ilaat. Suu, una aappaluttunik kiatillit ilaat sungaartunik kiatillit. Taakkua isuatungaani aappaani issiaviit. Taakku kisimik inoqanngitsortut inissaqarnerulersutut ipput. Aamma Panu iluatsinnaveerpoq. Aviana Kajammat. Ai, appakaannissamut periarfissaqaraluarpoq. Pissarsigaluarpoq. Finalinngitsuugunik immaqa appakaasimassagaluarpoq aamma soorunami finalerluni pissanganalaartarami. Qanorsuaq. Kisianni aatsaat finale misigilinngikkaluarpaa. Inuusuttuaqqat Team Nuummik taaguutillit siornaak finalimut anngunnikuupput. Suu, aammalu aamma inuusuttuaqqani arlaleriaq pissartanngoqataasarnikuuvoq. Najaaja Lyberth eqqissivilluni takanna, ilani aamma eqqissisalaarpai. Minutsit qulingiluat siulliit naligiiffiusut ingerlareerput. Eqqississannerlutik tunioraateqqaalaariarlutik periarfissarsiorniarput. Titarnerup killinganiittoq rundgangertilaariarlugu. Rutsip arsaq attoraluarpaa, iserporli, taamaalillutik unammisut tamarmik pingasoraarlutik naligiilerput. Unammisut naligiissilerlugit ilaappassaanngitsoq. Tassa asseruminaattarami Lykke taamatut aallarluarsimartillugu. Taavalu aamma Nuup arsartuisa Lykke immikkut paarigaluarunikku aamma imatut iluaqutaanaviarnani. Ivana Holm. Isertitsivoq, taamaalilluni uani unamminermi siullermeerluni GSS siuarsimalerpoq. GSS sakkugilluartaramiuk taamatut kontrami isaatitsineq. Nuuk kinguaraluttuinnassanngikkuni kukkunaveersaartariaqarpoq taavalu aamma arsaq sapinngisamik målinut apuuttassallugu. Apuuttariaqartassallugu. Minutsit quliinnaagaluartut GSS ataatsimik isertitseqqissappat team timeouteqallalaarluni unamminerup aallartinnerani iluatsittut eqqartoqqilaarlugit Nuummiut imminnut eqqaaseqqilaarsinnaagaluarput. GSS tassa sukkatsikkiartuinnavipput. Lykke Frank Hansen periagassaanngippassissumik uani isertitsivoq. Immaqa Tippup avanili 3 meter pallinngikkaa siuarfigisimasuuguniuk ajornarnerulaassagaluarpoq Lykkemut. Lykke taama sakkortutigitillugu, taamatut qanillitiginissaa pinaveersaartitassaagaluarpoq assersuisunit. Maannakkut aamma Belinda Lange Nuummiuni isersimatinneqarpoq. Pilunnguaq Rosing Wiele aningallartoq. Tunniuteriakkat toqaarsivallaanngitsut Nuummiuni arlaqaramik, taamaattumik kukkuluttuutigillattaavaat imaluunniit tunioraanniarnerminni akunnattoorutigisaqattaarpaat, dommerip tallini kivippaa, immaqa tunniussinerit. Ja. Arlaqanngitsut pisinnaasut suli. Tippu Rafaelsen. Tippu Rafaelsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa silataani isertitseriallaqqittigisoq qeqqani imaluunniit saamiata tungaani bakkimi inissitassaagami Tippu. Una talerpiata tungaani inissisimanini eqarigamiuk. Atorluassagunikku qeqqanut imaluunniit bakki saamerlermut inissittariaqarpaat. Lykke Frank Hansenip nalaanut Belinda Lange inissillugu. Nuummiut maannakkut assersuinerminni allannguipput. Lykkep takunngitsooramiuk Ivana stregimi aamma tunisassaqqittorujussuanngoraluarpoq. Ippassarniit unammineq allaanerungaatsiarpoq. Ila. Ippassaq unammineq aallartissimatsiaannartoq. Målerpaalukasinnik GSS siuarami. Suu. Unamminerlu ingerlatillugu siuariartuinnaavilluni. Taava aamma unammineq immikkoortoq siulleq aamma Nuuk pingasoraaginnartarluni naammassinikuuvoq. Dommerip killinganut tunniuteriarneqartoq. Niviaq Holm sakattarneqarmat. Aamma GSS-imi assersuisui eqeersimaarluaramik piareersimaannaavipput. Tassa iluatsittoqassagunnarsivoq taakanngaanniit Tippu Rafaelsen misileraannginnartariaqarpoq. Anja Heilmann inissilluaqalugu. Anja. Isertitsivoq. Suu. Nuuk team timeout. Sungiusaasui qanormita oqaasissaqarpat. NUK team timeout. Iseqqipputit. Aajuna Belinda isersimaannarani. Forsvar ingerlatiinnarsiuk. Tassa tikipallaanertarsiorsi aallarsinnginnerani. Unitseqattaarparsi taanna ingerlatiinnarsiuk. Overgangi atulaarsigit angrebimi paatsiveeruttarput, sinaatigut aamma ilissi saassussinerusaarparsi taava atorluarlugit. Ila. Sukkanerusumik utertariaqarpusi takuupaannak. Taarsiissamaarpasileraluarami kisianni Pilunnguaq Rosing Wielep isernissani nangaassutigilaannguatsiarmagu taamaattumik Belinda Lange isersimatiinnarneqarallarpoq. Yes, tassani Nuup eqqartorsimalluarpasippaa Lykke pallipalluttarnissaa sukkatsippallaartinnagu. Aamma taanna iluatsippaa maannakkut, tassami iluatsippaa maannakkumut. Taava aamma isuaniittutik atorluarnerussagaat. Taava isuaniittugissorujussuupput Nuuk. Christine immaqa sukkanerulaamik tunniussimasuuguniuk Pilunnguamik periarfissaq anginerusimassagaluarpoq. Tippu. Kisianni aamma Nivi Fly aallartilluavikkami. Suu. Ivana Holm. Isertitami aappassaaq isertillugu GSS arfineq-marloriartippaa. Nuuk sakkortorujussuanngitsumik inissilluaannarlugu. Ja. Ivana Holmip isertippaa. Nummer 17, Ivana. Qanormita periarfissarsiorniassappat. Ja, ai, straffertussaassapput. Taavalu minutsit marluk Ivana anistaasussaassaaq. Taakku. Aviana kaajammat nammineq straffertussaassaaq, straffemik isertitseriallaqqissuuvoq. Suu. Aammalumi. Isertikkuavillu. Tassa Kuutaap arsartuni aamma piumaffigigamiuk saassussitillutik isuaniittut ilummut arpaqattaassasut. GSS-ermiut taamaasillutik tiveruttarmat misiliigami iluatsippaat. Minutsit 15 siulliit maanna ingerlareerput. Arnat pissartanngorniutivinneranni GSS Nuullu. Nuuk siuaqqatsialeraluartoq. GSS maannakkut målinik marlunnik siuaqqavoq. Aamma Lykke uninngatinnerumaalerpaat maannakkut. Unamminerup aallartimalaarnerani tulleriiginnarnik Lykke Frank Hansen isertitsileraluarami. Taava arnat nunanut allanut unammisartut Panamerikamiut pissartanngorniunneranni maajimi pisussami unammisoqarnissaanut inissat arlallit suli unammissutaammata takutitsilluarnissamut periarfissaq kingullerpaaq aajuna. Suu. Panu Petersen Grønvold aatsaannguaq isertitsivoq. GSS arfineq-pingasoqartillugu Nuuk tallimaartoq. Anginersaata nalaatigut isertitseriarami taanna apuunniarnera ajornakusoorpoq. Ja, soorunami assertit. Tassa Nuuk arsariaasia qeqqaniittorujussuugami. Isuaniittugitsigalutik atornerulaartuugunik immaqa aamma måli isertut amerlanerulaarsinnaagaluarpoq. Najaaja tunniussinerlukkoorami. Tuussaarput uani saassussinermi Nuummiut arsaq apuussinnaagunikku uani unamminermi suli malinnaammersornerusinnaanertik upperiinnarsinnaassavaat, aamma malunnartarami GSS siuariartuinnartilluni qimmakkaluttuinnartarami ukua sukkaqigamik aamma, aammalu GSS siuariartuinnartillugu unammisaat taqikkiartulersarlutik. Ja. Ai. Ala, iluatsinngingajaavikkaluarlugu GSS qulingiluaartillugu Andrea Andreasen Carlsen. Uani isertitseriarneq kingulleq arsaq kisimi siumut ingerlateriarsinnarlugu isertitseriarnera assersuisunit pisarineqarmat ingerlatiinnaavik illuanut sukkasuumik saassussisoqarpoq. Nuummiut taanna sanngiiffigisaqattaaramikku, uninngallutik arsaq tigusaramik silataaniittuisa. Silataaniit isertitseriallaqqitsigalutik arpareerlutik tigusartuugunikku periarfissaq anginerusassagaluarpoq sukkatsereerlutik. Soorlu Lykke takusarparput silataaninngaanniit sukkatseriivilluni pissittarpoq, taamaasillunilu aamma Lykkemut ajornannginnerusarluni isertitsinissaq. Ai, Aviana. Aviana, upporuqigami. Takanani paarsisumininngaanniit oqimaannerumaarami. Unamminerusinnaagaluarpaa takanna Anja Heilmann. Ja. Nammineq isertitsinngikkuni aamma straffemik kinguneqarsinnaasumik takanani periarfissarsiuinnariaavoq. Suu. Målit nikiassutaasut taamaalillutik pingasuuleqqipput minutsit 19-ingajaat ingerlareerneranni. Numinnissaq sioqqullugu arsarneq suli maannakkut ingerlavoq. Målit amerlanngillat. Ja. Målit minutsit 20-ssaat ingerlasoq. GSS qulingiluaraaginnaqqasoq. Ja. Akuttuvoq taama pisoqartarnera. Tassa kisianni aamma imaattoq illoqarfimmi maani unammigaangami taamaakkajuttarpoq, unamminerit immikkoortuat siulleq naligiippajaarlutik ingerlasarput taavalu immikkoortoq aappaa aallartikkaangat immaqa Nuummiut qasulaaleraangata GSS-ermiut kontreqattaalertarput taavalu siuangaatsiarlutik. Andreasen Carlsen isertikkani aappassaa isertillugu GSS quleraartippaa. Tassa uku holdit allaanerusut aamma assigiinngissutigigamikku GSS-ermiut ila paarlattussamaata tamarmik aamma nukittullutik pikkoreqigami taamaattoq arsarnertik allanngortingaarnagu paarlaattaqattaarsinnaapput Nuummilu soorlu Christine anigaangat arsarneq unikaallattarluni. Aamma GSS-ip arsartui ukua imaattoq qasujaassutsikkut inissisimalluaramik oqilallutillu sanimut nikerallaqqittarlutik taamaattoq tunioraanneq sukkanerulinngippat, Nuup appakaanniarnera ajornakusuungaatsiassooq. Titarnerup killingani Ivana Holm periarfissarsiorniartoq sakkortuallaamik Christina Wielandip ajammagu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Ai. Ai. Tunoqqutingajaavikkamiuk uani tunniusseriarnermini taamaattumik iluatsinngilaa. Illuanili. Aamma uggornartassooq taamatut sukkasuumik saassussinermi isertitseriarnissamut periarfissarsingajaavissinnarluni. Ja. Unammisat illuatungaani isertitsipallattut. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngortissinnaagaluarlugit maanna tallimanngorput. Målit nikingassutaasut GSS aqqanileraarmat Nuuk arfinileraarpoq. Strafferlutik isertitseriartussaassapput. Aviana Kaajammat strafferluni ataatsimik isertitsereerpoq. Avianap akisussaaffik tigulluaqaa inuusuttunnguugaluarluni. Isertitami sisamassaa isertillugu Nuuk arfineq-marloraartippaa. Inissilluavillugu aamma. Arfineq-marloraartillugu sisamassaani isertitsisuuvoq nummer 7, Aviana. GSS qanormita uani periarfissarsiussava? Dommeri sungaartumik kiateqarami. Ja. Naligiinnerusimasuugut uggornartorujussuusimassagaluarpoq una. Aap. Andrea kukkutallanneq. Aamma taanna eqqumaffigineqartut ilagisinnaavaat. Ja. GSS sungaartunik kiateqartarmat. Suu, dommerit uani allaanerusumik qalipaatilimmik immaqa tungujortunik allanilluunniit qalipaatilimmik kiateqartinneqarsimasinnaagaluarpoq. Soorunami una sungaartoq ersarittorujussuaq kiataanni qalipaataagaluarpoq kisianni akunnattuulaartoqarsinnaasut takuarput. Ii, Ruth Jacobsen. Ulla Kleist itigaluni. Måli sannerutaa eqqoraa utersaartoq Ruthip asserluavippaa. Taamatut torrallaasoqaraangat nuannivittarput isiginnaarlugu. Ala. Straffertussaassapput. Nå, straffe. Iluaniippoq, aap. Tassa Andrea iluaniikkami. Pingajussaat. Ja. Iluatsissanerlugu. Taamaalillutik målit kiassutaasut pingasunngoqqipput. Aviana Kaajammat isertitsimmat team timeout GSS-imit piumasarineqarpoq. Målit arfinilinnisoraartillugu tallimassaannik isertitsisuuvoq nummer 7, Aviana Kaajammat. Forsvarimi overgangeqattaarput, kisitsisariaqarpugut, siuartarnigut iluarsisariaqarpugut, taamatut putumik takkuttoqassanngippat. Ila piareersimaannaavilluta kisitsilluta overgangertoqarpat nikeqataasariaqarpugut tamatta. Angrebimi temposkift iluatsit ingerlateqqilaarsigit, immaqa rundgang Lykke tempoqarnerullutik iluatsinngippat arsaq ingerlatertupallaannarlugu. Taava pressi nutaaq. Ila. Tassa aamma Kim Ostermann Petersenip una oqaatigisaa ilumoortartulerujussuuvoq, una qeqqata tungaanut isuaninngaanniit arpattoqaqattaarnera akunnattoortitsisaqattaarmat assersuisunut taanna eqqumaffigineqarnerusariaqarpoq. Aap. Soorluuna aamma Andrea Andreasen Carlsenip dommerit oqarfigerpallakkaa kiatini assigiinngitsut. Suu. Takussavarput dommerit kiataasa qalipaataat mumereernermi allanngorsimassanersoq. Ila. Pingaamik, pingaamik GSS kiataa allanngortoq. Dommerit naalagaapput aat. Allanngortiallakkamikku Lykkimoortaraluarlu ingerlateqqiinnaramik taamaasillugu Andrea Andreasen Carlsen isuani inissaqarlualernini atorluarpaa. Ai, Belinda immaqa stussernagu toqqaannaq tunniussimasuuguniuk sassia isertitseriarnissaminnut periarfissaqarsimassagaluarpoq. Aamma talerpiit bakkimi talerperlermi inissisimanut arlallit eqarilaartaraat malunnarpoq. Tassami saamiukkajunnerusarput taakani talerpiata tungaani inissisimatinneqartut. Christine Lange minutsini marlunni anisitaavoq qaangertereerluni tunuaninngaanniit tigumminiinnaramiuk. Aamma Lykke uteriittarnermut tigummitikkaluarluniluunniit tassa piniinnartarami. Nukarliliagami. Suu, Lykke tassa paarisassaarujussuusarpoq. Lykke Frank Hansen isertitami sisamassaa isertillugu GSS 13-ereertippaa, 13-8. Pingasoraartillugu sisamassaannik isertitsisuuvoq nummer 8, Lykke Frank Hansen. GSS taamaalilluni 13-eraarpoq, Nuuk arfineq-pingasoraartoq. Nuuk malinnaammersoraluarpoq unamminerup aallartimalernerani, maanna arsartumik ataatsimik ikinnerunerminni qanoq aaqqiiniassanerpat. 16 kilometer maannakkut isersimatinneqarpoq. Assersuisut anginersaata nalaatigut isertitseriarniarneq ajornakusoortorujussuussagami. Lykke nalaatigut pissinniaraanni. Tassa pikkoriffiit illugiinnut arsarfiup isuata tungaanut illugiinnut tamani Lykkep taakkua pikkoriffigigamigit assersuillaqqissuuvoq nukittullunilu. Taavalu aamma arlaleriarlugu uani unamminermi ullunilumi aamma siuliini takusarparput. Ala. Qanoq sakkortulluinnartigisoq. Tippo Rafaelsen isertitsivoq, Nicky Flygt niaqua qulaat saneqqutilaannguarlugu aajuna. Taamaalilluni målit nikiassutaasut sisamanngoqqipput. Muminnissamut minutsit marluk sekundillu 30 amigaataapput. Suli Nuuk malinnaalluartorujussuuvoq. Soorlu alluarpallaalaannguatsiaraluarpoq Lykke Frank Hansen taamaakkaluartoq. Sisamaagunaraluarpoq atuarfiilisinneranik imaassinnaavoq takugipput. GSS 14-erartitsisoq. En, to, tre, fire. Imaluunniit ikkisitat pingasoorpalupput. Alloreerluni aamma Katatsip tungaanut sai. Alloreerluni aamma arsaq siuamiuk. Aap. Taamaattumik kisikkuminaalaarpoq. Suu, Lykke nukittoorujussuu aamma aasaq isikkami arsartuni imaattoq. Forsvarimiikkami. Aamma mattungaatsiarpasittarpoq aporaluarlugu. Minutsit aappaa affaq amigaataasoq muminnissamut Nuuk periarfissarsiorpoq. Isuata tungaanut tapuutikulaarnerusuugunikku GSS assersuisui immaqa avissaaganerulertissinnaagaluarpaat. Isuanut apuunnagulu qeqqata tungaanut arsaq utertillugu aallartittaramikku. Ja, taavalu Ivana Holm isertitsivoq. GSS assersuisui qeqqaniit aamma tassami nukittugamik anginngillutillu. Taamaattumik isuaniittutik atorlualaarsinnaagaluarpaat. Uku silataaniittut aamma iluatsinneq ajulerpata Aviana Kaajammat aamma silataani arsartuulluarsinnaasorujussuuvoq, qeqqaniilluni misilittagaqarfigivaa aamma. Aamma taanna periarfissaasinnaavoq. Dommerit tallini kivingajalerunaraalu tunniussinerliortoqarpoq. Oj. Nivi maannakkut isertinneqarsimavoq. Ivana Holm isertitseqqippoq. Taamaalillutik tassa målit nikingassutaasut arfineq-marluulerput maanna mumilivinnermi. Christina Lange affarpallaarami. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatiginnissamut periarfissaqarput. GSS kinguaqqammersutsiareerluni siuaqqanerminik maanna annertusisitsiartuaarusaartoq. Takussavarput mumereernermi Nuup qanoq iliorluni unikaallatsinniarumaarneraa. Minutsit qulit missaat qaangiuppata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput.